Çoqtan çoq teşekkürler bu telefon ses yollayanlara, işte levhadakilere, qonşulara. Şimdi, sevgili dostlar, studiyamızda yine bir bizim misafirimiz var ve aslan kibi oturuy, baqıñız, yerinde. Bu da bizim Selimimiz. Selim de, işte, bizim Zarema hanımın oğullarından birisi, ortanca oğluñız, ya? Üç oğlu var aslan kibi. Menim bildigim, Anife ablamız öz Qırıma kelip yapalmadıq şeylerini endi torunlarına bere. İlahiler söyley, çala, yırlay. Öbürisi kompyuterda, belkim yarın bir gün kelip bizim kanalda da çalışır, montajlar yapa. Kiçigi de bir ap-ayrı bir dünya. Allah bahtlarını versin. Selim şimdi bugün yırlaycaq. Ve rica etti ki, o türküyü çoqtan hazırlayım ve eki türkü yırlaycaq. Birisi analara bağışlaycaq. Ele, öylemi, Selim? Buyur, ne deyceñ? Sevimli harbaba ve bitalar, ana-babalar, bu yırnı sizlerge bağışlayım. Bağışla baqayım, buyurıñız. Men Qırımda doğuldım, Qırımda yaşıq kördim. Candan sevem bu yerni, bu deñizni, toprağın. Men Qırımda doğuldım, Qırımda yaşıq kördim. Candan sevem bu yerni, bu deñizni, toprağın. Yaşasın, büyük olsun Qırım meni Vetanım. Sağ olsun anam, babam, men Qırımnı oğlanım. Yaşasın, büyük olsun Qırım meni Vetanım. Sağ olsun anam, babam, men Qırımnı oğlanım. İç bir vaqıt unutmam ebediy doğğan yeri, Er vaqıt yüregimde menim Vetanım Qırım. İç bir vaqıt unutmam ebediy doğğan yeri, Er vaqıt yüregimde menim Vetanım Qırım. Yaşasın, büyük olsun Qırım menim Vetanım, Sağ olsun anam, babam, men Qırımnı oğlanım. Yaşasın, büyük olsun Qırım menim Vetanım, Sağ olsun anam, babam, men Qırımnı oğlanım. Teşekkürler. Şimdi bu, bu, bu yır kimniñ yırı? Bilsek olurmı? Bu yırnı icra ete Alim Abibulayev, yaş yırcımız. O bizge onı berdi. O berdi. Ona da selâmlarımız olsun. Çoq da güzel. Güzel de yırladı. Şimdi burada bir şey var. Selim, Selim, sen bizim yayla boyunıñ yıldızı olacaqsıñ ya. Endi böyle bir şey rica etecem sizden. Selim bizim yayla boyuna gelse, Bir-eki yır yırlasa, nasıl olur? Olur, qısmet olsun. Olur. Selim, sen qaysı yırnı sevesiñ gene? Anam. Anam. Anam? E. Evet, Anam türküsini çoq seve gerçekten de, bizim yırladığımız Anam türküsi var ya. Şimdi, elbette ki, bizim vaqtımız az qaldı da, onı şimdi yırlamaya vaqtı biraz qısıtlı da, biz onı ne yapsaq? Onı Eger yayla boyuna davet etsek de, orada yırlasa, nasıl olur? Olur. Olur mu, Selim? Olur. Buradan, baq, canlı yayından er kesin yanında aytam, çoq sağ ol, çoq güzel. Gel, yanında otur, bitanıñ yanında otur. Şimdi. Selim, çoq sağ ol, saña muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñ. Sayğılı seyircilerimiz, bizim yayınımız yavaş-yavaş endi soñuna yaqınlaşmaqta. İşte, böyle subetimiz güzel oldı, mevzumız oldı. Zarema hanım, Anife hanım, endi yayınımıznıñ soñunda siz ayrı-ayrı seyircilerimizge nasıl tilekler bildirmek ister ediñiz, nasıl Siz qaynanasıñız, siz de kelinsiñiz, bir de qudalarsıñız. Men ne aytmağa isteyim? Allahım er kezni qaynana olmağa yetiştirsin. Amin. Birinci bu. Birincisi bu. Doğrumı, Sağlıq, Selim? selâmetlik olmasını isteyim. Bir-birinen muabbet yaşamasını isteyim. Bir-birinen sevgi, sayğı, ürmet bir-birine köstermelerini isteyim. Oların epsini istekleri yerine kelsin. Kimni yüreginde ne qadar istegi olsa, eñ tereñ yerindeki istekleri kerçekleşsin. Sağ oluñ. Er kesin. Çoqtan çoq teşekkür. Bir de bizim radiocılarımıza ne demek ister ediñiz bir büyük, büyükleri olaraq? Tavsiyeñiz? Tavsiyemiz. Radio ve televideniye farq etmez. Bilesizmi, radiocılarımız şimdiki yaramay çalışmaylar. Episi serbest laf eteler. Bunı toqtatmağa kerekmey. Daa da inkişaf ettirmege kerek. Çünki toqtalsa, er bir şey toqtap qala. Begenesiñiz demek. Fevzi Aliyevniñ Alğa degen laqırdısı bar. Onı pek sevem. Er kes alğa kitsin, Çoq sağ olun. ögge kitsin. Teşekkürler. Buyurıñız, siz ne demek istersiñiz? Men de epsine sabır tileyim. Sabırnıñ tübü altın, epimiz bilemiz. Savluq, selâmetlik, er, er bir şey yahşı olsun. Men de, biz sizge bir bahşış azırladıq. E, körem, yanımda tura, bu bahşış nedir? Buyurıñız. Bu yaqında, 26. Oturıñız, oturıñız. Altıncı iyün. Kösteriñiz. Bizim bayraq künümiz. Ay! Onıñ içün bir tamğa yaptıq. Bir köstereyik böyle, öyle men alayım öyleyse. Mına. O tatlı tamğa. Tamam. Tamğamız er Vaqtımız çoq vaqıt az qaldı da. altın olsun, tatlı olsun. Bu da, bu da çay bardaqları, bunnen de çay içilecek. Bizim kanalımıza, bizim, buyurıñız. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız, hanenize, keseñize bereket. Alla razı olsun geldiñiz içün. Sizge büyükten büyük teşekkürler bildiremiz. Ailenizde daima böyle muabbetlik, dostluq ve sevgi müiti olsun. Sağ oluñız. Sağ oluñız, cümlemiznen beraber. Yayınımız soñuna keldi, biz sizler ile sağlıqlaşamız. Sevgili dostlar, böyle hayırlı aile ile tanış olduğumuz içün vallahi çoq memnunmız ve özleri torunlarına, özleri yapalmayan şeylerini torunlarına vermeye çalışalar. Allah hayırlı eylesin gelecegini. Sevgili dostlar, her bir qaynana vaqtında kelin edi, her bir kelin de gelecek qaynana olacaq. Onıñ içün Allah nasip etsin er kese ve bir-biriniñ qadrini bilerek qorantanıñ bereketli ve inkişafı içün bu muabbetlik kerektir. Allah cümlemize bu muabbeti, güzelligi nasip eylesin. Gelecegimiz hayırlı ve parlaq olsun. Gelecek programlarda görüşmek üzere deyik. Allaha emanet oluñız.